Diresaun Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál iha Gabinete Prezidénsia Repúblika, Tersa ne'e fó apoiu umanitária ba família vulneravel Leonarda Ximenes de Jesus iha suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Apoiu umanitária ne'ebé Gabinete Prezidénsia Repúblika halo, tanba bazeia ba orientasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, relasiona ho informasaun ne'ebé média fó sai. Leonarda Ximenes husu Prezidente Repúblika atu tau matan ba nia oan na'in-lima, liuliu asesu ba edukasaun. Mak ha'u-nia oan na'in-lima nia futuru de'it. Ida-ne'e mak ha'u presiza, tanba ha'u hasoru tebes husi 2023 to'o agora 2026. La iha ema ne'ebé mak atu ajuda ami, maibé ema ne'ebé ajuda ami ho kbiit ne'ebé mak sira iha, no grasa ne'ebé mak mai husi Maromak. Maibé loroloron ne'ebé mak ha'u presiza liu, ha'u-nia oan sira-nia futuru, no ha'u hakarak atu harahun uma ne'e, no sai husi uma ida-ne'e, bá fali ha'u-nia família sira. Tanba ha'u-nia oan sira, ha'u hanesan ona oan ne'ebé mak aman la iha. Maibé, liafuan ikus liu mak ha'u sempre hakarak an ba xefe suku Comoro, ho nia membru sira katak ha'u tenke sai husi ne'e, tanba ha'u-nia forsa la iha. Tanba se ha'u kleur iha ne'e, ha'u sei sai vítima iha uma ida-ne'e nia laran. No ha'u sei la hetan razaun ka sei la hetan justisa. Tanba to'o ona iha tribunál, maibé tribunál foti liman dehan justisa ba ha'u la iha, tanba ha'u-nia testemuña la iha. Ida-ne'e ha'u hato'o ba Na'i Prezidente. Ikus liu ne'e nia sai husi uma ne'e iha tanggal 23 bulan November 2023. Bebé ha'u-nia isin fulan 3 semana 2. Agora nia bá fali? Nia ikus liu fali mak nia feen telefone iha 2025 ne'e nia laran dehan nia iha feen boot ho oan sira. Mas ha'u nunka hasoru nia, to'o ain ba julgamentu tribunál, dehan nia tanggung labarik na'in-tolu, kada fulan 150. Maibé osan ne'e, ha'u bá cek iha konta, osan la iha, nia fó dala ida de'it iha April nia laran, 150, maibé iha konta ha'u foti 140, hodi selu tusan ne'ebé mak uluk nia asina 1000 dolar, ha'u mesak selu. Ne'e mak osan nia funan ne'e hela 179, maibé osan ne'ebé mak nia fó ba labarik sira, ha'u lori bá selu. Entaun sei hela 79 dolar. Iha fatin hanesan xefe suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, Elísio Marçal, hateten, agradese tebes ba Prezidente Repúblika tanba ohin bele fó apoiu ona família Leonarda. Sin, ha'u sente haree situasaun mana Leo nian, ho nia oan durante ne'e, sempre bá vizita iha suku, ami hela bá. Entaun, nia problema la'ós foin agora, kleur ona, labarik na'in hira tiha ona. I nia problema ne'e iha ona Ministériu Públiku, i hatene duni nia ne'e presaun barak loos. Tanba haree ba situasaun, nia hela loos iha klaran entre família, mós família husi mane nian. Entaun, família mane nia feto mós sorin, karik nia mane sorin, nia inan-aman mós leten, entaun nia hanesan perkuan ida ne'ebé maka iha klaran, i hotu-hotu la gosta nia. I sira-nia hanoin ne'e, iha sira-nia fuan ne'e la haree ba labarik. Sira hatete dehan pokoknya nia inan mós la. Entaun, loloos ne'e sira sente, maski hanesan ne'e mós, ita-nia oan ida ka ita-nia alin ida nia raan ne'e iha. Prontu konsidera ne'e. Fatin ne'e karik sira-nian. Mas nia sente la nyaman iha situasaun hanesan ne'e. Entaun nia hatete duni atu dehan hakarak muda bá fó. Entaun nia hakarak para dehan sobu nia uma ne'e para nia bá fó. Entaun ha'u ba parte ida hatete hanesan autoridade. Be hatete dehan lalika, mas to'o na'in-tolu ba nia, se karik hatete dehan lalika. Tanba se nia hetan netik, nia família rasik mak hela besik nian, nia sente ba, nia bele suruh hati dehan katak, "Oio, kalan hanesan ne'e, mas prontu, bá kotuk hanesan de'it, bá oin hanesan de'it, bá sorin hanesan de'it." Nia sente hanesan presaun boot loos. Entaun, nia hatete mai ha'u hanesan autoridade, para hatete ne'e. Ha'u só bele autoriza, se karik mana ne'e família ida. Pelumenus maun ka, biin ka, ou tiun tian ne'ebé rasik mai atu nune'e hamriik para ita bele hasai. Dehan katak ó balu ne'e bá. Se ó ha'u mesak de'it hamriik, hanesan autoridade, be família, balu ne'e ba ideia ka lae, katak halo ikus mai, família hatete dehan, nia mai iha hela tanba sá mak haruka sobu. Parte seluk, Koordenadora Servisu Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál iha Gabinete Prezidénsia Repúblika, Teresa dos Santos Ximenes hateten, apoiu ne'ebé sira halo ne'e tanba hetan informasaun husi média, nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta orienta sira ohin fó apoiu ba família refere. Apoiu ida-ne'e mós ami la apoiu mesak, tanba iha mós informasaun ne'ebé mak mai husi média. No iha ne'ebá Sua Exelénsia rasik haree ho matan, no nia informa kedas ami ekipa tun. No ida-ne'e la'ós hanesan apoiu ne'ebé maka to'o tinan naruk, maibé ida-ne'e apoiu urjénsia ida, atu kompleta de'it ita-nia inan ne'ebé mak presiza tebes apoiu urjénsia. Apoiu ne'e maka apoiu hanesan foos, mina no iha osan uitoan, atu bele uza ba iha semana hira nia laran. Sin, ita-nia inan rasik mós ohin hakarak atu fila fali, atu husu mós atu apoiu transporte oinsá husi Palásiu Prezidensiál. Di'ak, wainhira komunika ona ho autoridade lokál, sira prepara ona data ne'ebé maka ita-nia família ne'e atu fila fali ba nia knua, ami sei rezolve hanusá para sei apoiu transporte ida tula to'o iha sira-nia fatin. Hanesan ohin ita rona ona preokupasaun ne'ebé maka ita-nia inan rasik hato'o, no iha ne'ebá ami sei bá komunika, no informa ba Sua Exelénsia Prezidente atu apoiu oinsá para bele haree labarik na'in-lima ne'e nia futuru.